Bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona. Ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za. Lesedi FM ke molelo. Lesedi FM tshebeletso e kgolo Makgulong A Matala. Mothemotl hona le nako e re tlamileng re jwale re boleleng re bueng le bana ba rona re bueng le metse ya rona re ba jwetse nnete fela nthongwe e tsang re bana ba tsamaye ba kena le rona batho re tsamaye re kena mo re sa tlameng a o kena teng hobane ha re batle go bolellwa nnete. Man le mang ha batla o tla bua ntho tsa etse o seng tsona o tla tla o rona metseng o tla tla o rona makeisheneng a etse ntho tse o seng tsona a etse ntho ya etse a sa tsebahale le mo locationeng a khore a fihla kena a etse ntho a etse ntho a etsang ka jeno batho ba kena le matlong a o seng a bona ba dule ba nke matlo a o seng a bona makeisheneng ke nthono man okay o di sababu ba ye makeishene motho ya kena nke ntlo ya motho bana ba mathe strateng bana ba dule strateng bana ba phile strateng man jalo ka diphofolo a kene motho a na le letswalo man a na le letswalo a tswile o tsuwa ka etsa ntho hana le letswalo hona le mshana sa tswa fumana bophelo ba e kaofela tjhankaneng o na tsamaela bonkgono na tsamaela bonkgono a kenela maqhekwana tate moruti maine ke tla ho wena re ntse jwang rona ho etsahetse eng re ntse jwang ho etsahetse eng ka rona hape re rata le di-shortcut re nana hore ho ba morui ko nka shortcut re rata le di-shortcut re rata le hore ntho di tsamaye kore le o tafola re a shaya mo re leng teng re rata le hore tla motho a re wa o rapella mona o tla ba le tjhelete kae wena kae motho sa kena mona hela in the name hela Gilera Magara motho sa o rapela hela tjhelete ya sebeletswa wa sebeletsa tjhelete ngithi ngotho motho ro rapela ngithi ngotho ye tjhelete ya sebeletswa wa sebetsa ka matsoka mfufutso wa hao wa phatla ya hao bona phatla e ke shapang a bohlokwi we tshwantse o fufulelwe mona ha o fufulelwe mo ha o fufulelwe lemeng fufulelwa mona tjhelete ya sebeletswa motho ya fihla mona ka o rapella motho sa la kitike o tla ho rona ka morana komo ho setse mathata re ntse jwang rona moruti maine ke ho wena Bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona. Ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za. Lesedi FM ke molelo. Hey Mofokeng e motle ngwana chief ngwana Mamofokeng Ntate Motau ngwana mama ine sa monna letsetsa le hodimo maine ko letsetsa le hodimo a ko kenye di-code tsa le hodimo maine a ko kenye nomoro tsa le hodimo hle maine a ko buele le hodimo maine be Ntate Motau be ka jeno lena mo o qadileng teng lentswe la hao ka tsela eo le ileng la kharametsa ka teng
ka utlwa o tshwere noto ya le hona e se senoto tsena tse re di tlwaetseng ai e se le tsena tse tsamaiswang ka moya hallelujah kutlwa o pshatla ka ntho tse bitswang bo di-jackhammer hai ho etsahetseng Afrika Borwa ho etsahetseng Lesotho a ko arabele nanong la Makgulong ho etsahetseng Ntate Motaung a re ke re bue le dinaha tsohle ho etsahetseng empa ka ho fetisisa e re qale hona lapeng mona potso e benga ho etsahetseng keng ho etsahetseng keng ho tshwarehile kae oba lefatshe lena la bontata rona tibello e ne le hore lemong tsona tsena e tla bophelo bo ntlafetse haholo eba le rona Ntate Motaung re hlabolleile hallelujah ke le potso ko re ho etsahetseng obane o hlaka mona o kopana le ntho e tshwanang a ke tsebe hore na Ntate Motaung ho na le ntho ntumelle ke a dimelentswe ho na le ntho e kang pattern eo motho o e fumanang phethe au suka maine ma pattern ena wa thola o kena ka Bloemfontein ha o ya Botshabelo thola pattern ena ha o ya Phabantsho pattern ena e teng o hlakwa pattern ena e teng ha o tswa ka Harrismith pattern ena e teng o keta o bua re o le pattern ena e teng Ntate Motaung e re ke Standerton pattern ena e teng ke kopa ke pota ka Ntate Motaung pattern ena e teng ya Foslo e teng pattern ena Ntate Motaung ya Mamelodi pattern ena e teng ke kopa ke mpe ke nyelohele Limpopo Ntate Motaung ha o kena fela Pilasrefil pattern ena e teng ke Gana ya tswana ena ai ma Tena ya tswana ena Hlaka mona o etswa ntho e le nngwe Sishabetleme mona ho etswa ntho e tswana maine o tloha mona Ntate Motaung o ya bo Mnambi to fumana ho etswa ke ona pattern ena ya tswana hakana ke Ntate Motaung ho na le pattern Ntate Motaung a bore ke eme mona nke ke dumellwe nanong la Makgulong ho na le ntho e tshwanang mona hallelujah me ke a tseba o ile wa ba mosuwe haebe ke ne ke sa tshwanela ho sebedisa lentswe lena pattern o no tla re moruti maine dipalong re bitsa common factor yes ho na le common factor mona hallelujah Hey, sejwana ke dithethefatsi ho na le common factor bua maine ka kata hle Hey, sejwana le dithethefatsi ke bana ba senyehang bana le dilemo tse leshome le nang le metso e mene ho na le common factor mona hallelujah Hey, se bana o kopana Ntate Motaung le batho ba baholo ba kenelang metse ya batho ho na le Ntate Motaung ho na le common factor mona kata Ntate Motaung ha o ya ka o ba yela dikerekeng o bona di se di runya jalo ka ntho o sa itsebeng ho runya eng o etsuwa dintho tse o sa di tsebeng ho na le common factor mona Thixo mona ho na le common factor mona Ntate Motaung ka jeno lena ke kopa ke dumellwe le hanka ba ke letsatsi la ho qetela ke ba lenanong la Makgulong lokile akata ha ona dintho tse ke tlang ho di loba Modimo o nhlommele ho bana jalo ka dibuhudi lenanong la Makgulong A Matala hallelujah me ha ona se re tlang ho se loba Ntate Motaung ha ke supa hore ha re tjhelete re ya tshwanela ho ratwa ke batho kaofela hallelujah ha e ka ba o senga kajeno lena eba o eme ka pela terene o hlokomele se ka ba ya o hatisa maine bona se ka ba ya o thula ha e palame ka pele oh yeah e palawa lehlakoreng Ntate Motaung ho na le common factor
Hona le pattern re bona. Jale ezaita hashile pattern ena. Hona le manso abua. Oh, Isaiah 24, temana ke mashome a mabedi. Ha, ke mo tengwana le ntotse tswana mona. Ha o ya ka le sotho ntotse na wa ifumana ntate motau. Isaiah 24. Isaiah 24 ke yena temana ya 20 ntate motau. Hona le ntse tswana mona he mo maredi. Hona le ntse tswana ho etsahala jwang. Ha o kopana le bana ba rwakang batswadi ba bona o kena motseng mona o thola ngwana jwalo kena motseng mona o thola ngwana ya jwalo o etsahala eng Isaiah kgaolo ke ya 24 lefatshe le thekesela jwalo ka motho ya tahilweng le tetema jwalo ka lephephe le tetema jwalo ka lephephe le imelwa ke sebe sa lona le yawa ha le sa tla hlola le tsoha ke mana ena e ntshositsena bana le lefatshe le thekesela jwalo ka motho ya tahilweng maine tate motau ke kopa mona ma o entse lefatshe o etse underscore o ngwale motse wa hae le momamedi ke kopa o kenye tropo yo o dulang ho yona maine province yo o dulang ho yona ngwana o re Freistata thekesela jwalo ka motho ya tauweng Gauteng e thekesela jwalo ka motho ya tauweng Limpopo e thekesela jwalo ka motho ya tauweng Northern Cape e thekesela jwalo ka motho ya tauweng ntate motau Eastern Cape ya thekesela maine bua man ntate motau e thekesela jwalo ka motho ya tauweng Bibele re lefatshe lena le ya ketema South Africa ya ketema ntate motau ntate motau ke tswile wa dintho di a tsitsa di a tsitsa o sena ka jeno lena hobane re tshwanetse re lokise ntate motau hona le dintho tse re tshwanetseng re di hlaole lefatshe la borona le keke la dula ka tsela eo le leng ka yona jwale o kopane le bona bana bana ba o Bibele e bua mantswe a e reng lefatshe le thekesela jwalo ka motho ya tahilweng o tla utlwa dikarabo tsa bona ba di reng o tla utlwa dintho tse ba di buang na ba reng ntate motau wa tseba sebile re swaba ha o sa tseba bona fela ngwana ikemela ka monotonyana ka pela koloi ya hao ai Ahora bona ba soba caravana mau yana wa mashanyana molomo papa ile wa mbona nore ubuane tlo jaha maine kempa no bulala o tlatse ba o hlokomela ngwananyana hela ngwanana o mo bona na le molomo mo putsa jwalo Kutwa mong hare molomono mo putsa shilo khotse ona le ntwa tatang ho ena mohlomong e tshware mo maine re mabenkeleng hanyane fela nyane Ebang o na le kgwebo e nyane e ngodisitsweng o ka iphumanela dinyehlisetso ha o bapatsa ho Lesedi FM romela email ho ndamase@sabc.co.za hona jwale ho fumana dintlha tse toma tsa hore na Lesedi FM le ka thusa ho matlafatsa kgwebo ya hao ka dipapatso jwang maine re tlabela re ya mabenkeleng metsotso ka 20 ka morao ra leshome tsamaya le tsona mofokeng wa ka ntate motau o be lefatshe le re leng ho lona re ile ra utlwa dipalopalo maobanyana mona Haleluya se bontshang bana ba kgutletse morao ke bua ka bana Boyle Mahashana, one on the Shume, one on the Dilimo, the Shumelena limits on maybe, the Shumelena limits on Raro. That the Motel, who is a hill fast in the Haborona, what's about one of them Emo? Boris a son and receive show.
bona bo mmena a itseng ha kena lenaneo la Makgulong a re ha ke tsebe na o tla tshwaneng maine ke pelo ntate Motaung a re se ba ra fihlela boemo bono ke kopa o maphele bukeng ya Jeremia kgaolo ke ya 25 re tlo sheba temana ya 27 tlo sheba kgaolo ya 25 temana ke ya 27 re ke tla fihlela boemo bono Mama moruti wa ka Jeremia mang 25 ke o temana ntate Motaung ha re ene ho 27 momamedi ke ho yona Jeremia 25 mintate moruti a re ke ye ho temaneng ya 27 o ba bolelle o re o itswe ke Jehova wa makgotla modimo wa Israele ntate Motaung ye misamo jale nne le wena re emella ka thoko re emella ka thoko re ke re utlwe modimo ke kopa re ska ba ra fihlela boemo bo modimo a tla ho bua mantswe ana ho rona maina o reng jwa ntate Motaung nne le wena re emella ka thoko mohlamo momamedi a ka nang ka hore ho na le ntho e re halefisitseng e hlile teng ntho e re halefisitseng ha re bona lefatshe la bo rona le ba tjena re bona maphelo a senyeha tjena re bona bana ba tlo hloka mesebetsi ka tsela e tjena re bona dintho di tsamaya ka tsela e tjena e hlile ho na le ntho e re halefisitseng empa re ska ba ra fihlella Afrika Borwa boemo bo temana ya 27 kgaolong ya 25 bukeng ya Jeremia modimo mo Jehova buang teng be le bua mantswe ana re o ba bolella hore o itswe ke Jehova modimo wa Israele ntate Motaung ke ba le moruti e ba le ntate Motaung o ba bolelle o re o itswe ke Jehova wa makgotla modimo wa Israele ya mang le tawe ka ba la tawa fela le hlatse miliwe le sena o tsoa pela le rumo leo ke le romelang hara lona le sena o tsoa jonna we le sena o tsoa ntate Motaung kore jwale taba ena fihletse boemo bo modimo a re wa tseba ke neng ke bua le lona man ho neng ke bua mang le tawe le hlatse maina ntate Motaung ska ba ya fihla boemo mbona mmero a buileng hantle ntate Motaung pele ya hae bohloko mantsiana ke mantswe a pele ya bohloko ha ona motho ya ka ratang ho bona batho ba tahilwe ka tsela e jwalo modimo re ka ha ke ntho ena e batlang ska ba la mafela le be le hlatse maine gore ntho ena o eneleng e o hlatsise o pitike ka hara mahlatsa ntho o e jang o tlontlolle ntate Motaung ntho o reng ya o thabisa yo phoke ntho o nahana gore ke yona e tshwereng bophelo ba hao e elellwe gore ha se yona e tshwereng bophelo ba hao ntate Motaung ha re ka ra thusana o keke a dula o le tjena metseng ya rona re ke bua le matsasalara ntate Motaung mona jwale modimo bua ka matla ntshosang le nna yona we o re enwang ntate Motaung le tawe le hlatse ntate Motaung lewe le sena o tsoa yona we pela le rumo leo ke le romellang lona ntate Motaung ke thapelo ya ka re ska ba ra fihlella boemo bo modimo a tlang hore etsang ntho le batlang ho etsa ya etsang ka moo le batlang ka teng ke neng ke bua le lona ke le kgalemela
jwale ho lokile le kana la etsa ntho le ratang fela le ruma lona le tlatsa hodima bophelo ba lona ntate Motang motho e mong ha bina hore jo khalefo ya modimo e bitsile o re benya e thetheretsa ntate Motang ke tswana hlata tsile o le fihlang potso ke ena ke hore na re tlo ipata ho kae ntate Motang re ke kene sebaeng sa dipolotiki o ke ha dula ho le jwalo o ke ha dula ho le jwalo ntate Motang di project di ascialto a difendi di fila di arezza di fella harazza la fella o sempre ne mangope o che adula o le giorno ma contate Motang o sua di foundation di celeste di o che adula o le giorno ntate Motang o senga cajanolena a una sova essere ciao Cecilia cavegnamente ntate Motang di cacciottere a un solata messi e loro hanno chiesto a mostrare zitto con la guardi ntate Motang che si mette magliore ma ne hanno che ora hai tu con la guardi ora schiera la cozzi di lenchete ma ne resta vanna le basadi ma c'hanno yemela mezzi a borona Amen. e sembra c'hanno yemela di impasarona che se che ci sono la Makgulong Farmo re mabenkeleng morutua. Na ha se nako e nepaetseng ya ho bapatsa ho Lesedi FM o tsebe ho fihlella bareki ba hao ba jwale le ba batjha o sebedisa kgaso ya setjhaba eo ba e tsebang le ho e tshepa phamisetsa kgwebo ya hao boemong bo bong ebang o na le kgwebo e nyane e ngodisitsweng o ka iphumanela dinyehlisetso ha o bapatsa ho Lesedi FM romela email ho ndamasez@sabc.co.za hona jwale ho fumana dintlha tse toma tsa hore na Lesedi FM le ka thusa ho matlafatsa kgwebo ya hao ka dipapatso jwang Moramaine re a kwala jwale. ntate Motang ha re kwala lenaneo la Makgulong re dintho di keke tsa dula di le tjena re tshwanetse jwale re phele ka ntjhafalo mehopolo le dikelellong tsa rona jwale re amatisisa metsamayo ya rona mme re nahanisise hantle ore na ebe ntho tseo re di etsang re etsa dintho tse nepahetseng na Amen. a re ska ba ra dumela hore letsatsi le leng history ntate Motang ha e tshikgolla e ba re mpaneng dilemo tse itseng ho na le baahi ba ileng ba e fosa ha re ska ba ra emela hore history ha e tshikgolla e tjho jwalo empa nna le wena momamedi re na le sebaka ka jeno lena ho lokisa dintho re behe dintho hantle ke nnete lefatshe la bo rona dintho di tjena empa ha di a tshwanela di dule jwalo ke boikarabello ba e mong le e mong ntate Motang moahi e mong le e mong re tshwanetse re eme ka motho ntho re tshwanetse mo etsa ke ena ntate Motang re ke re tlohelle ho blame maemo re na le ho blame maemo re tshwanetse re nke taolo ya maemo Mamela he moruti maine. A ke tsebo baneng o bua ka o blame. ntate Motang Bukeng ya ka mona mo kileng ka qala ka ba ka bua ka monna na senga ithoballetse wa terebolantche o na re di Enagstedeng eri tsebang a tjho jwalo ntate Motang hele blamier el kedeng ar hele blamier ar elas ba yakuta netom te blamiera ke kwetse ntate wa ka ke mona o kene ho yona ha ke tsebe ho tlile jwang ke mo ke batlile hore le yona ke bale re ke ra dula re blame maemo maine re ke ra dula nako tsela re se re beha dipao di mang re tshwanetse re nke taolo ntate Motang ya boikarabelo tshwanetse re nke boikarabelo ba bophelo ba rona ntho ya hore re tla dula re ntse re blame re sa eng re tshwanetse rona strateng sa rona mo re dulang teng ha re qale pele ka ho nka boikarabelo haleluya re nke boikarabelo ntate Motang o tla jwang o le ka jareteng ya hao o le ka jareteng ya hao o na seno maphodi nke le beke go le latlhele strateng go tla jwa
ke ba tshwanetseng re a phuti o tle mo ngare go na le batho ba hirweng ha o ntate Motaung re hlola ke di-basics di-basics into tse o tshwanetse o nke ntho eo o e lahlele mo o tshwanetseng o e lahlele Hallelujah. o na ntho mo e leng yang kgahla ntate Motaung ka tsela e makatsang Bua moruti wa ka. e leng yang kgahla ka tsela e makatsang dibekeng tsa ho feta ha ke tswela ka setlolo sa ka sekolong Maina. ha ke tswela ka sekolong ntate Motaung ha ke tsebe na ho ile ha ke tsebe rona modimo ile a tsoma kgwa ka hore a mo shebe jwang ha re theoha ntate Motaung ke ha ona le pampiri fatshe wa tseba ntate Motaung le hore nna ke mo kope ke pampolelle ke le ka bona nka ka go e lahlela mokoromo Maina. modimo ya ba bua na tsena hore ha e ba etswa ke ngwana ha e ba etswa ke ngwana ntate Motaung yana ka soka etsa le dilemo tse 5 go fetisa ka eng ka monna kapo mosadi ya na le dilemo tse 50 ya tlang ka pampiri a e lashe Afrika Borwa o keke ha ba jwalo Afrika Borwa re tshwanetse re be setšhaba se phethahetseng re tshwanetse ntate Motaung re kganemelane re ska ba ra tshwafana re tshwanetse ntate Motaung re be metswalle ya nnete e kganemelanang ka nnete mme re tshwanetse ntate Motaung re nne re tshwarane ka matsoho re hulane re tlisane nnete ntate Motaung ke neng re phela leshano ke neng re ntse re bokotsa leshano itso la hore fela motho o ratwe ha benyane ba ka ba o hloya ka mora nanao lena ho lokile ha ba ba ke o rata ka mora nanao lena ho lokile monna e mo letsatsi le leng ha le lewatleng o na le koduwa e kgolo Bua moruti. o na le sekepe se leng se isa ntate Motaung oli bakeng se itseng empa engine ya swashamana mme ha e sana hore oli ena e kgitse tse lewatleng jalo ka ha o tseba hore lewatleng ho na le dibupuwa tse leng ka hara lewatle empa ha fumana hore jwale kepe sena oli ena nako eo e kgitsang e kgitsetsa karolong eo e leng hore ke sebaka seo di-penguins di dulang ho sona haholo Amen. ya ba oli ena e ya di bofa ya di tlama tse ding tsa shwelle hona moo monna ena ntate Motaung a nka emere ya hae a nka le chemical ya hae ya ba o qala ho hlatsa di-penguin tsena kana ka ya pele e mongata ho yena mo phapatsa lehetleng a re botman o senya nako wa di bona di-penguin tsena di ngata hakakang banyana tsena di ngata ha o no di etsa letho senya nako batho utlwa ha mo araba na hore wena o bona ke senya nako empa re ko bolelle e le nngwe e ke qadileng ho e pholosa ke entse mosebetsi o moholo ho yona momamedi ntho ke lekang ho e bua ke ena ha o ka wa qala wa etsa ntho e le nngwe e ntle e le nngwe fela e ntle ke kopa e be ntlha e kenang diaring ya hao hore o tloha hona jwale letsatsi le le ho be le ntho e le nngwe e ntle yo o e etsang le nna le ntate Motaung ho be le ntho e le nngwe e ntle e re e etsang ntate ka lebitso la Morena Jesu re a leboha ntate re kopa hore thuse hore re etse ntho e le nngwe e ntle lefatshe le leng a teng no lefatshe lena e tla ba tulo e nepahetseng salamo ya hao di marona ntate ka lebitso la Morena Jesu Kriste
amen. ke a leboa moruti Maine. Ntate Motorong re tsemo di mo sebaka e tsa se hlobetse. Mo mamedi re fella mona. Let's see.